Wiasy rwleczeni wołali Twoje imię. Kiedy tatarski koń Cię tratował, ocalałaś cudem. Od powietrza, głodu, ognia i wojny i zawsze byłaś ze swoim ludem. W czas spokoju i czas niespokojny. Trzej królowie, polscy monarchowie, bili przed Tobą pokłony. Tobie srebrne sukienki, Tobie korony i ołtarz złocony w darze, mateczko rudecka. Aż bizantyńską lipową deskę najgodniejszy z godnych wyniósł na jasieński ołtarz. Teraz pod swoją obronę przygarnij te rzesze razem z Tobą wypędzone z ojcowizny ojczyzny tułacza, królowo Bieszczadów. Madonna Staniszczewa, nie ma już Twojej cerkwi, nie ma już Twojej wsi, ludzi jak bezpańskie psy wypędzono. W korzeniach cmentarnych lip zostały kości 20 pokoleń, na ołtarzu świętej ikony. Hospody pomiłuj, hospody. Z drewna cerkiewnego zbudowali stajnie dla bydlątek. I nigdzie nie było miejsca dla Ciebie z dzieciątkiem. Madonno z Paniszczewa. Bezcerkiewna, bezwioskowa, wróć do nieba. Tu już nie jesteś nikomu potrzebna. Nie mają, że cerkwi, nie mają, że twego seła, ludzie jej wychnane jak psi bez własnyka. W koliniach cmentarnych łyb założyły z kosti 20 pokoleń. Na prestoli światy i ikony. Hospody pomyłuj, hospody. Z cerkownych od drewna zbudowali stajnię dla bydliatok i nichte. Nie było miejsca dla Ciebie z dytiatką. Madonna z Paniszczewa. Bezcerkowna, bezsylijańska, werny z to neba. Bo te bełże tut nikomu nie trzeba. Лопенська Мадонна. Золотились хрести на церковних банях. В липневому сонці каяннаків тисячі ішли до тебе, Лопенська цариця. Повна ласки, з материнською вразливістю, вслухана в людські проблеми. Котрогось дня на горах, долинах пропала твоя слава. Царювала ж над руїною зі своєю дитиною, аж хлопи над тобою засумували. І з порожнього села забрали... Навчили польської мови покірними просьбами. Поланчицька королево, змилуйся над нами. Yeah.
złociły się chresty na cerkiewnych baniach. W lipcowym słońcu pomnników tysiące szły do ciebie, łopieńska carowo, łaskiś pełna. Z matczyną czułością słuchano ludzkie troski. Któregoś dnia po górach, dolinach przepadła twoja sława. Carowałaś nad ruiną ze swoją dzieciną, aż się chłopi zlitowali i na furze z pustej wioski zabrali. Nauczyli cię polskiej mowy pokornymi prośbami, Polańczycka królowo, zmiłuj się nad nami. Gdzie twoje bogactwo? Kościółek drewniany, maleńki, gątem pobijany, nie stało farby złoconej dla ciebie na koronę. Nie patrz, Madonno, tak surowym wzrokiem na swych średniowiejskich chłopów, bo to zacni i pobożni gazdowie. Gdy wycinali te dęby wspaniałe, co przez wieki kościółek ocieniały, diabeł im pomieszał w głowie, więc rąbali siekierami, choć dęby wołały: zmiłujcie się nad nami. Za te dęby powalone niechaj ufundują ci koronę, a kościółkiem tym drewnianym, gątem pobijanym, racz nie pogardzić, Panie. Комонецька Мадонна, викрали тебе вночі через царські врата, закриваючи твої очі, винесли зі святая святих. Чому ж ти не кликала? Чому ж ти не кликала порятунку, помочі? Прибігли б лемки з косами, з вилами, та й оборонили перед злодіями. Прибігли б лемки, допомогли б твоєму дитятку, прибігло б ціле село, щоб тебе до церкви повернути. Богородице, де б ти не була, вони будуть чекати на тебе аж до години своєї смерті. Викрадли цю ноцю през царські врота, винесли зі святлища. Czemu nie wołałaś ratunku, pomocy? Przybiegliby łemki z kosami, z widłami i obronili przed złodziejami. Przybiegłyby łemkinie pomóc twojej dziecinie. Przybiegłaby cała wieść, by na powrót cię do cerkwi wnieść. Madonno, gdziekolwiek jesteś, oni będą czekać na ciebie aż do godziny swojej śmierci.
Waligrodzka Madonna. Pod twoim wezwaniem zawiesili pod kopułą nieba kopułę cerkwi, spartą na kamiennych murach opasanych wieńcem lip. Gdzie byłaś, panno preczysta, gdy tamtego ranka oni spadali jak jabłka, otrząsane w jesiennym sadzie i gasnącymi źrenicami błękicie nieboskłonu wypatrywali ciebie. Z otwartych żył tryskała krew gorąca, jak sierpniowe lato, i bulgotała jak górska krynica. Tamtego dnia spazmatyczny szloch matek, jak gradowa nawałnica, przetoczył się ponad szczytami gór. Tamtego wieczoru zamilkły nawet świersze. Wróć do Waligrodzkiej cerkwi i pojednaj tych, co mieli tu swoją Golgotę, z tymi, co w twojej świątyni chcą prosić Boga o przebaczenie za nie swoje winy.